Te hākari. Nā Māmā te rewana e whakarite. Nā Nana te puringi i whakarite. Nā Whaea Kēkē te parāoa kongakonga i whakarite. Nā ngā kōtero, ngā rīwai me ngā kūmara i horoi. Nā Pāpā te mīti i tapatapahi. Nā ngā tuakana te rua i kiri. Me te whakatakoto i te kai ki roto. Nā Matua Kēkē te ahi i tahu. Nā ngā tāne te kai i whakaputa. Nā Koro te kai i whakawhetai. Nāu te rourou, nāku te rourou, ka ora ai te whānau. Nā Rumawhetu i tuhi, ko Taylor Clayton tōku ingoa. Tēnā koutou katoa.